yw'r rheswm fy mod i'n falch o fod yn Gymraeg. Heb yr amser ar y fferm, mi fysa bywyd mor wag. Mae'n codi gyda'r wawr ac yn gweithio'n ddyfal. Godro'r gwartheg a mor anwyl i ofal. Ffermio yw ein bywyd a dwi mor falch o hynny ac fy nheulu wrth ei gweld yn cyfrannu i wneud caws Cymreig, y gorau dwi wedi ei flasu. Felly, o waelod fy nghalon, diolch, Dad. Caws Dragon, yn falch o fod yn wylo ein ffermwyr.